darurat lah mobil muhtazar ya kah mau biar darurah darurah dari ahad malagil mutar ya lah. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa li qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Astagfirukum ya. Berkitaubahi batin wal nur. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi al-fid amin. Kita baca dulu kaidahnya. Ma ubiha lid darurah qaddara bi qadariha hatman wajiban ka aklil muttar. Sesuatu yang dibolehkan keharaman lah muharramat itu ma itu ubiha kemudian dibolehkan bagi penggunanya lid darurati alasannya karena darurat itu qaddara bi qadariha diukur dengan ukuran darurat itu sendiri. Sampai apa batas darurat? Ka'aklil muttarir seperti orang nang kelaparan kemudian ia memakan daging babi atau anjing yang diharamkan. Nah, itu batas kebolehannya ia memakan anjing atau babi itu biqadariha sekedar darurat itu sendiri betul. Kelaparan mun kada makan mati. Nah, jadi sebatas inya memakan itu mun sampai kap berapa banyak yang inya makan kada mati lagi sang itu aja. 2 suapan tahannya kada mati. Tahan kada mati. Nah, itu dikasih itu aja dibolehkan. Sisanya selebihnya itu diharamkan. Nah, ini syarat yang kedua. Semalam kan kaidahnya itu apa? Ad-dararu yuzal, ya kan? Darurat itu yuzal mesti disingkirkan. Jadi nang darurat tubihul mahzurat itu ada beberapa syarat. Yang pertama itu syaratnya adalah adamu nuqsanil muharramati anha anid darurat. Jangan sampai berkurang ya, kurangnya yang diharamkan itu daripada darurat. Jangan sampai. Artinya kayak makan babi itu kan, jangan berkurang keharamannya itu daripada batas darurat itu. Amun ampeh sudah darurat, berarti ampeh juga dibolehkan yang diharamkan dari. Itu syarat yang pertama. Ya kan? Syarat yang kedua yaitu ma ubiha biqadri darurah, yaitu deh ma ubiha biqadri darurah, ya kan? Atau ma ubiha lid darurah qaddara biqadariha, tergantung darurat itu sendiri. Sudah semalam tuh. Nah, lakinnahu kharaja an asy-syarti. Nah, keluar daripada syarat yang kedua ini. Nah, apa syarat kedua ini? Ya tadi nang ma ubiha lid darurah qaddara biqadariha. Sesuatu keharaman yang dibolehkan lantaran darurat itu dikadarkan, dibatasi, diukur dengan kadar daruratnya. Namun ampeh darurat, kada mati lagi sudah makan 2 suapan, jangan hendak bertambah. Apalagi berakat, kada boleh lagi makan babi berakat lah. Nah, ini keluar dengan kaidah inilah suwarun ay kasiratun banyak. Wa ya ma kana lafzu fiha aman. Lafaz suwar itu kan umum di situ. Kalau ibratu bihi la bi khusus sabab, bukan dengan sebabnya sini. Jadi tergantung keumumannya di sinilah, bukan kekhususan sababnya. Minha di antara itu suwar al-uraya jam'u ariyatin bi makna makruwah. Ya lah, ariyatin fa'ilatin bi makna maf'ulah, si maf'ul. Ngapa araya nih? Lanjang kah? Wahia itu araya asyajarah al-mufrada anil kurmi wan nakhli, yaitu pohon yang berasing daripada dahan atau kurma. Nah,
Ya juzu bai'uha, boleh menjual itu syajarah bi kharsiha, dengan menebak-nebak tamaran. Ini kurma gini jadinya. Padahal tamaran enggak bang, kurma karing, padahal kurma basah. Jadi bai'ul urayani gini lah, ayyashtariya rajulun min akhar, betul. Ayyashtariya rajulun min akhar. Sudah. Ma ala nakhlatihi minar rutabi biqadarihi minat tamari. Sudah. Takhminan barang aja kan menok takhrisan bisa juga. Takhminan liyakulahu ahluhu ratban, bahwa membeli seseorang laki-laki kepada orang lain. Ahmad nukar lawan sipai ma'ala nakhlatih, tatukaran yang atas kurma karing, minar rutabi lawan kurma basah. Nukar kurma karing nang ditukar kurma basah, biqadarihi minat tamar, seukuran kurma basah tadi dari kurma karingnya. Nah, takhminan maukurnya itu pakai ke betakar. Takhminan ay takhrisan, berkira, ya itu deh. Ya udah, bi kharsiha tamaran, dengan mengira-ngira. Kan jer Nabi kurma ini apa barang ribawi kada? Barang ribawi kada boleh menjual kecuali tamasul seukuran. Kayak apa hendak mau ukur mun seorang menjualnya itu takhminan, berkira-kira. Kira mun kuni sapikol bangnya 100 kilo. Ayo pun 100 kilo juga kan kada sama, itu kayak apa? Perkiraan menghasilkan tamasul seukuran itu dengan sekedar perkiraan kan kada dapat. Nah, kada boleh karena jual beli ribawi. Jual beli ribawi lah. Tetapi di sini dibolehkan. Dibolehkan ya juzu bai'uha bi kharsiha tamaran, boleh di sinilah. Di bawah ya juzu bai'uha ay bai'u samariha bisyurutihi, dengan beberapa syarat. Minha, di antaranya nang hendak berkira juga nukar ayyakuna duna khamsati ausukin, jangan sampai bahwasanya adalah kurmanya itu di bawah 5 wasak. Di bawah 5 wasak au bitakdir duna khamsati ausukin bitakdiril jifaf, dengan yang sudah memperkirakan nang karingnya. Nah, syaratnya itu adalah jangan lebih daripada 5 wasak. Sawasak itu sama dengan 60 sak. 60 sak. Sak gentang fitrah tuh nah. 1 sak. 1 sak berapa gede? Berapa mut? 4 mut. Nah, jadi 1 wasak itu sama dengan 60 sak. Coba 60 sak kali 4 berapa? 240 mud. Nah, dapat mud lah. Jadi 1 wasak itu sama dengan 240 mud. Berapa wasak tadi boleh? Kurang 5 wasak. 5 wasak kali 5, 240 kali 5. Caranya 2,5, 1000 kurang 10, 40, 960 mut kurang pada sing itu. Nah, boleh hai bekiranya tak? Lah. Amun nukar iwak bang dikira berapa hai? Nya iwak tuh apa? Lain barang ribawi. Nah, ini masih barang ribawi ini nah. Nah, barang ribawi misalnya kurma ini harus disyaratkan tuh, ingatakan tamasul. Ini wajib tamasul dikisahkan di sinilah. Syaratnya itu harus ada tamasul, setimbang sama timbangannya kurma karing ini, kurma basah nang kayak ini, sekilo juga. Nah, jadi kalau kita konversi 5 wasak itu kepada kilo, jadi lah 1 wasak tadi sama dengan 60 sak. Sementara 1 saknya itu adalah 4 mud. Nah, 4 mud, kalau 4 mud itu dihitung dengan kilo sekitar 2,5 kilo, ya kan? 2,5 kilo. Nah, jadi kalau 2,5 kilo itu 4 mud, maka tadi 1 sak 2,5 kilo kali 60 berapa? 150, ya kan?
100, 6 kali 2, 6 kali 2 120, 5 kali 6 30, 150 kilo. Berarti satu wasak sama dengan 150 kilo kali 5 wasak 750 kilo. Nah banyak nah, banyak gini-gini 7 pikul setengah gini kurma. Oh ikan susah mudah gini meh cukup bagi seorang. Jangan duanya sunat ganjil lah. Teko sebiji ganjil aja sudah. Pahit 3 malam dari Joko sebiji pahit ganjil aja sudah. Kurma tuh. Nah, jadi boleh berkira tuh betaksir nukar kurma karing kurma basah, perkiraannya itu dikira-kira aja selama jangan lebih daripada 5 wasak. Minha al-qabid qabla tafarruq. Nah, di antaranya lagi ada mengqabad sebelum berpisah. Nah, syarat-syaratnya itu. Bes. Nah, nang dibolehkan menjual itu lawan siapa? Baik alal fakir, atas orang nang bakir aiman laisa lahu naqdun, orang nang kada sing duitan. Kan zaman orang bahari itu duit kan gini, dinar lawan dirham. Nah, jadi maksud fakir ini man laisa lahu naqdun, orang nang kada dibeisi dinar lawan dirham. Cuman nang dimilikinya itu Pak Iyai ngapa? Kurma aja ada. Nah, masa orang makan kurma basah nang masih masam nih toh? Ya kan? Liyakulahu ahluh ratban, supaya inya memakan kurma nang masih basah tadi. Nah, dihurupinya bahurupan boleh. Apalagi barang ribawe. Nah, ini kada berduit masalahnya, kada berduit. Kemudian hanya murinas, itulah nas nang dibolehkan oleh Rasulullah. Dibolehkan. Dibolehkan. Dan hadisnya ini daripada Zaid bin Sabit itu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhasa bai'al uraya. Rasulullah itu merukhsah jual beli uraya seperti antuba'a bi kharsiha kailan, bahwa dijualkan itu kurma bi kharsiha dengan perkiraannya kurma kailan, takaran, timbangan, berkira aja dibolehkan. Nah, tapi nasnya itu alal fakir. Nah, summa jazat, atas orang yang kada berisi dinar perak nya berisi kurma aja, kurma karing aja atau kurma basah aja behurupan lintah. Nah, boleh. Nah, boleh. Amun ada duit bang bolehlah juga. Nah, summa jazat ma'al ghani, kemudian dibolehkan beserta orang nang sugih. Nang sugih di situ man lahu naqdun, orang nang berisi emas dan perak. Kalau nang pertama tadi fakir tadi dibolehkan boleh-boleh lantaran darurat. Nih orang jadi darurat lah. Kan darurat dibolehkan, makanya ngapa teh? Itu di sini kasusnya kharaja mustasnayat daripada kaidah daripada syarat nang ma'ubi halid darurah qaddira biqadriha. Sesuatu yang dibolehkan lantaran darurat itu dibatasi, diukur dengan batas darurat itu sendiri. Orang fakir ya dibolehkan lah nukar jual jual barang ribawi nang tanpa beukur betimbang bakarinah sekedar perkiraan. Kan sehukum pertama kada boleh karena syaratnya harus tamasul timbangannya, ukuran takarannya, karena itu barang ribawi. Nah, tapi karena orang fakir kada berisi emas, kada berisi perak, ayuha dibolehkan, tetapi Rasul dibatasi jangan sampai lebih 5 wasak atau 750 kilogram. Paham? Itu sah-sah, relevan aja kaidahnya. Tapi keluar orang sugih bang ya. Nah, beda lagi kasus. Kalau orang miskin wajar, ini darurat kada ada berisi dinar. Ada kalau ditukarakan lawan dinar, ada kalau ditukarakan dirham. Nang adanya kurma itu aja lalu dibarternya. Memang barter kurma dengan kurma itu boleh secara hukum asal boleh, tetapi sesuai syarat yaitu tamasul. Di sini masih bikharsiha dengan perkiraan aja kan kada boleh berkira-kira kayak apa hasil tamasul. Oh, ayuha boleh aja Rasulullah. Nah, rakhasa bai'al uraya, Rasulullah itu memeroksah ujar Zaid bin Sabit bai'al uraya tadi antuba'a bi kharsiha kailan, bahwa dijual itu kurma itu dengan takaran bi kharsiha bekira boleh. Ya kan berisi emas, tapi kemudian dibolehkan walaupun ma'al ghani beserta orang nang beisian emas lawan perak. Darurat yang gini Pak. Ada lah, tapi keluar kaidah. Nah, di keluar kaidah dibolehkan di situ. Paham enggak? Ya Allah. Buteng sudah. Itu di bawah dahan
an Sahal bin Abi Huwaisi ma Rasulullah naha an bai'is samar bis samar wa rakhasa bi bai'il urayah. Tapi di urayah ini dibolehkan Nabi. Nah, itu pun dibolehkan bagi orang fakir nang ada berduit. Nah, amun kada berduit gitu nih, timbangan kada ada, takaran kada ada mata. Orang fakir nak berhurupan salitar pada salitar kan, cuma kada takaran litarannya. Aku aja tahu aja bang orang fakir paribesannya nih, bahwa kada boleh jual beli ini berkira, tapi aku ada duit lagi kayak pahamnya membayari. Pak saya lawan gini, itu dibolehkan. Tapi jangan lebih dari 5 wasak. Amun sampai ukuran ton itu kada fakir lagi lah. Tetapi masalahnya bagi orang yang kada darurat bang, tetap dibolehkan. Si Goni ini, gagah dan berani. Orang Gani itu kayak orang Sugi itu gagah dan berani ya lah, gagahnya kan. Orang wani-waninya duit banyak. Tak sudah, kamu lah. Yang kedua lagi, wal-li'an. Li'an ini apa? Menuduh istri berzina. Istri berzina, naudzubillah lah. Ikam ni manyai je berzina lawan lelaki lain, atau kata-kata yang ini anak nang anak nang ada ini lain anak kok ini ya. Menuduh berzina. Nah, itu meli'an. Nah, itu aslu alla tajuza ma'al bayyinah. Ada boleh menuduh bini seorang itu berzina walaupun ada dalil. Itu asalnya. Nah, summa jazamaha yuzkar. Kemudian boleh kalau ada dalil yuzkar yang disebutkan. Nah, jadi dalilnya itu bayyinah bukti itu bisa dirinya sendiri atau 4 orang saksi. Nah, boleh. Bapak dirinya sendiri itu hebat tes DNA. Tes DNA. Habib kah kada kah ahim ini tes DNA oleh mai. Nah, tes DNA itu paling relevan lah, paling positif benar itu tes DNA. Aku boleh mai tes DNA kalau tak Abu Jahal. Abu Jahal. Tapi untung juga Abu Jahal kan Zaid bin Arqam kan sahabat Nabi nang menginjamkan rumahnya, mensedekahkan, mewakafkan rumahnya untuk markas Rasulullah bersama sahabat ya kan. Rumah Zaid bin Arqam. Caranya Rasulullah itulah maihakan lawan Jibril. Gunung Uhud ini timbangan kepada orang kafir. Kada jara Rasulullah. Allahumma ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun. Aku berharap akan keluar daripada sulbi-sulbi mereka itu orang-orang saleh yang membantu dakwah agama Islam. Mas Zaid bin Arqam ya kan. Mati akan mati kada sok beritakan ya kan. Nah itulah. Ayuha. Sidinnya memang memusuhi lawan Rasulullah, tapi mudahan keluarganya, anak zuriatnya nang membantu agama Rasulullah terbuktilah. Ada untungnya juga, ada untungnya. Matinya, ngapa suruh untungnya? Ya, untungnya. Nah, lian minha di antaranya yang dibolehkan kan darurat, ada darurat kata. Kalau ada dalil apa? La tajuzu ma'al bayyinah, summa jaza ma'al bayyinah. Wa minha al-khula'. Khula' ini apa? Istilah wahin itu tabus sayang. Si Mu'in hendak berbini, sudah berbini nih. Sudah kemarin? Belum baik ya kisah ini maksudnya, ilustrasi aja. Lawan berbini, ujar bininya kakak Mu'in, woi kakak mengiaulah. Kakak Mu'in, talak ulun gini atas sampian ulun beri 1 juta. Jumain kawin 50 juta ini, 50 barang ya. Nah, hakun ikam terima uang ewatnya itu 50 juta. Nah, lalu jatuh khulu' atau talak tadi. Khulu' loh khulu' itu. Bolehkah? Boleh. Itu kalau nang bini menabusi. Nah, di sini masalahnya khulu' mal ajnabi. Lain bininya. Datang si Pak ini menaksir bini Mu'in. Berapa ikam jujur semalam dia bini kam? Lawi juta ya. Nah, kamu nanti jujurannya. Lapasakan bini kam atau talak bini kam itu. Ikam terima 1 juta dari Pak. Nah, jatuh talak atau khulu' tadi. Padahal mana ada kalau fi muridin nas. Padahal itu kan ada dalilnya, ya kan? Padahal masuk dalam dalil, itu dibolehkan. Nah, itu pengecualian daripada darurat. Nang kada darurat tetap dibolehkan. Kan? Dikecualikan. Tapi wa mastasnahu nazim rahimahullah taala taba'a fi as-Suyuti wal. Nah, apa yang dikecualikan oleh nazim di situ dan mengikut pada itu nazim oleh asal itu Imam Suyuti wal haqqu. Nah, di pengarang pulang musannif syarih nang bujurnya indi menurut aku jasidin annahu la istisna. Ada istisna ini kada pengecualian kada masuk di sini. Pengecualian di sini tetap kada boleh
meli'an ma'al bayyinah, ya lah apa ma'al bayyinah tadi. Apa lagi kada boleh bai'ul uraya bagi orang sugih kada darurat. Nah, kenapa? La isa idzid darurah ghaira idzid daruratu ghairu mawjudatin fi hadhihi surah, karena darurat kada tatamu di sini. Ada daruratnya. Nah, balil fuqara, bahkan orang fakir tersebut nang nukar ngapa teh? Nukar uraya teh. Rubbama la tamilu nufusu mila rutab. Ini kada ketujuh orang fakir tuh makan kurma basah ini dulak sudah mah. Cak belum ayam panggang bisa. Dulak sudah. Fadlan ayat taru, apalagi sampai-sampai inya kelaparan. Ketujuh aja kada. Nah, autal haqwa daruratun, atau menghubungi oleh satu darurat. Ada. Ya kada ini nang hak menurut aku di sini kada berarti tetap haram, berarti hukumnya di situ ya lah. Wa kadza al-li'an, seperti itu juga li'an. Li'anna sibra amsilatihim qadim. Kan li'an nang kada ada bukti kada boleh laki meli'an di sini boleh kan? Nah, ini kada boleh dikecualikan menurut pengecualian di sini. Nah, menurut syarah nang haknya itu kada izin, kada tetap haram si laki itu meli'an bininya kalau kada ada bukti. Kenapa? Li'anna sibra amsilatihim, karena sibra itu yang mengoreksi meneliti perkara mereka itu qadi pada si laki bang. Nah, li'an bi anna muradul hukmul wahid, maksud tu qadi hukum satu nang menentukan. Wa ma dzukira fi amsilah. Nah, tetek. Wa ma dzukira fi amsilah itu hukmani, lalu terjadi dua hukum di situ. Nah, kesimpulannya nih. Pertama, ai hukmu ta'alluqin bi mahallain. Nih, sini ta'alluq hukum dua posisi. Fala uraya la hukmul ibaha lil fuqara awalan. Hukum jual beli uraya nang kurma dengan kurma nang bekikiraan tadi. Nah, itu dibolehkan bagi orang fakir. Summa jazatil agniya. Kemudian boleh bagi orang nang ada fakir, nang ada beisi duit. Kalau aja lawan duit maka dibolehkan juga. Wal khula ubiha mal mar'ah ala sabil rukhsah summa jazal nabi mal ajnabi. Tadinya rukhsah khula itu dibolehkan atas perempuan atas jalan kemudahan. Ini khula inilah nang dibolehkan khula itu kan sembarang khula tabus-tabus sayang gini ya. Apabila melihat laki, nang laki itu gaweannya bertentangan lawan agama, umpama laki itu pemabuk. Nah, makanya sama ada kalau ngebetakon baik, takon apa aja yang gini-gini, joko ikam ke pengadilan aja. Itu seorang menyerang, ikam khula arau seorang mesti disarang lakinya. Datang ke pengadilan. Jadi pengadilan yang menjatuhkan memberi solusi kem khula aja sudah, tabus sayang. Itu bolehlah khula itu. Nah, itu hak bebinian. Itu juga ada lam yurid illa fi ikhtira'i zaujah. Nah, kan dalil itu kadada mengatakan khula itu orang ajnabi. Nah, tetapi hanya khusus bagi bibinian. Nah, meriwayatkan Bukhari dan Abbas, atat imra'atun Sabit bin Qais. Datang bini Sabit bin Qais lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang bini Mu'in nih lawan Ahim. Guru Ahim jar. Faqalat bersuara nembini tadi, ya Rasulullah, Sabit ibnu Qais, Sabitu ibni Qaisin, si Sabit ni nalaki ulun ini ma'an kamalihi fi khuluqin, kada baik lalu bapang wala daina kada beragama, wala dina kada beragama kan malah punya beberapa macam-macam kayak itu kan mau atau mabuk kang apa kayak itu lakin ni tetapi ulun ni ukrihu al kufra fil Islam, ulun kan hendak makafir lagi sudah Islam. Faqala jada Rasulullah at-taridi alaihi hadiqatah. Qalat na'am aqbil adhiqah wa talliqha atliqatan. Bawa ke sini sabitnya julung tabusan. Dikata tabusan, hadiqah atau tabusan. Talak inya bininya tadi dengan satu kali talak. Nah, jadi perempuan lah nang sudah terkena mengkhuluk lakinya, meminta tabus sayang lantaran lakinya ada menggawi sesuatu nang kada diketujui nang bini lah. Nah, mabuk-mabukan gak kada kumampihi lagi itu berjudi online gak kada kumampihi lagi canduan benar kada tahan lagi nang bini. Nah, lalu inya mengkhuluk. Nah, ujar nang laki bayar 50 juta, dibayar nang bini 50 juta, maka jatuh khuluk. Talaknya itu talak bain gimana? Ada talak rajai lagi, talak bain, dan bainnya itu bain sugra.
arti bain tu talak nang kada kawa dirujuk, itu talak bain. Bain kedua ada sugra ada kubra. Sugra itu bun hendak bebulik kada perlu binian tu tangkiha zaujan gairah, ada perlu balaki bahasa karena bainnya sugra. Nang tangkiha zaujan gairah itu bainnya bain kubra seperti orang nang tertalak tiga. Nah, bain hanya talak raji'i dirujuk nang laki pulang matai bahasa 50 juta pulang. Nah, 2 kali sudah. Nang ketiga dirujuknya pulang 50 juta pulang. Makanya itulah agama itulah. Ada hakun dia biniannya dirujuk dia boleh. Ini talak satu nih. Biniannya ada hakun lagi jadi bulik. Kenapa? Enggak ada hubungannya. Talak tuki kan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Suami-suami mereka itu perempuan itu lebih berhak untuk merujuk istrinya itu. Ada disyaratkan ridha atau maunya si istri bayar dirujuk itu. Kenapa? Lakiannya menjujur. Nah, amun hendak kada hakun lagi dibuliki dunia ini menjujur iya tuh khuluk tadi asal mana khala'a itu melumbus memacul pakaian itu mana khala'a itu nah, makanya khalaq nih jadi lumbus lepaskan aku nah, lepaskan pakaian kan binian itu pakaian bagi seorang perempuan kan nisa'ukum libasul lakum hunna libasul lakum ya kan hunna libasul lakum wa hum libasul lahun gitu kan mereka itu perempuan itu pakaian bagi kalian para laki-laki nah, jadi disuruh melumbus pakaiannya si laki-laki melumbus dengan bayar iwab gitu wadah karena mun kawin ini kembalilah bayar uang iwab terserah kami mereka hendak jangan 10.000 lagi 10.000 lagi masih dikitan nih mah. Ini 10.000 digunakan untuk kepentingan ibadah sosial. Ada di sini kam mintai kam 100 juta bayar ron aku tuh. Wah, itu kada kau bayar kayak itu, kada kau. Bes. Nah, jadi ada 2 hukum di situ lah, ada 2 hukum. Yang pertama nih, dibolehkan jual beli auraya itu orang fakir. Nah, kemudian dibolehkan bagi orang yang sugih. Khuluk dibolehkan beserta perempuan untuk minta lepas daripada tali pernikahan ala sabil rukhsah summa jazal ajnabi kemudian dibolehkan lawan laki-laki yang lain nah dia tadi talak you bini kamu tuh karena aku menabung sekian nah itu boleh ablenya menerima nah jatuh khuluk wali'an li'ani juziza haitsu ta'asar iqamatul bayyinah itu dipastikan sekira-kira susah untuk mendatangkan dalil ala zina atas zinanya seorang perempuan ada kawa summa jazah haitsu tamakan ala al-asah. Nah kemudian dibolehkan walaupun kada ada dalil nang penting ada tamakkunnya ya. Kemungkinan aja dibolehkan menuduh bini. Wallahu alam. Faidatun qala Zarkasi summa Suyuti qala ba'dhum thummal maratib huna tu'addu khamsatan kama qad zukina ay ulima ilman lah ulima ya. Itu gini. Bentarilah kata baca pulang nahu nah anak-anak Subadang.